أشرف المرسلين سيدنا وسيد آل محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьу, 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 Аллагь. Къардашлар, бизге гелген къонакъ бар. Къуран сиз таныйгъан, биз бек сюеген оьзюн. Гьар заманда бизин чакъырывубузгъа, Аллагь рази болгъур, бары да ишин къоюп гелеген Буйнакскидеги Ислам гьажи. Ислам гьажи, къардашлар, Буйнакскиде биз имамны къоябыз да, кёбюсю оьзю заместитель, тек бизге имам. Буйнакски имамы Ислам гьажи. Ислам гьажиге Буйнакский деген шагьар кёп гиччи шагьар. Илмусуна гёре, гьакъылына гёре, бажарагъанлыгъына гёре савлай Дагъыстанны уллу имам этип салып къойса да, шу уллу бугъа бола чы, уллу бугъа сюйреп алып гетеген кепдеги илмусу бар, гьакъылы да бар, иншаллагь, пагьмусу да бар. Сиз гьали ону, сиз кёп затны айтмайым, сиз гьали, сиз, иншаллагь, оьзюгюз гёрюп къояжакъсыз, эшитип къояжакъсыз. Ислам гьажи. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу къардашларым, Аллагьу Таала, я Аллагь, шу сыйлы айдагъы, сыйлы вакътини ичиндеги, шу Рамазан айдагъы баракатланы Аллагь барыбызгъа насип этсин, я Аллагь. Рамазан ай да дюр, жума гюню де дюр. Баракатны уьстюне баракат къошулагъан гюн, къардашлар, гьар сагьатында минглер булан жагьаннемге гирмеге тийишли болгъанлардан азат болагъан ай. Аллагь бизин, я Аллагь, шу Рамазан ай гетген заманда атыбыз жагьаннемни агьлуланы арасында эди буса, Аллагь тайдырып женнет агьлулагъа гёчюрсюн, я Аллагь. Оьзлени оразалары къабул болгъан, таравигьлары, ибадатлары къабул болуп, Аллагь оьзлеге рагьмат этип, оьзлени бойнуларын жагьаннемден азат этип, талайлыкъгъа етишип, женнетдеги къапу бар деп айта, Райян деп айтагъан. Аллагь хас этип онгаргъан Рамазан айны оразасын тутгъанлагъа. Ондан къайры, ораза тутгъанлардан къайрылар онда гирмежек деп айта. Аллагь бизин шо Райян къапулардан гирегенлерден болмагъа Аллагь насип этсин. Аявлу къардашларым, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам дюньядан гетгенден берли 1400 йыллардан къолай гетип тура. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны асгьабалары биз болмагъа бажармадыкъ, ону вакътисинде тувмадыкъ. Ону булан бирче къазаватлагъа ортакъчылыкъ этмеге биз бажармадыкъ. Гьалиги заманда биз Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа асгьабалар болуп болабызмы, болмайбызмы? Шу асгьабалар йимик Расулуллагьны да сююп, сюннетин де, ёлун да, шариатын да тиргизип, Аллагьу Тааладан гелген Къуран булан амал да этип, сюннетин де тутуп Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, шу асгьабалар етишмеге бажаргъан даражалагъа бугюн биз гьаракат этип, аз-маз сама да, гиччи асгьабалар самагъа да болма бажарабызмы, бажармайбызмы, къардашлар? Бажаргъанланы билмеге, эшитмеге сюе бусагъыз, Абу Аббас ал-Мурси радияллагьу ангьу айта болгъан: «والله لو حجب عني رسول الله صلى الله عليه وسلم طرفة عين ما عددت نفسي من المسلمين». Эгер де мени гёзюмню алдындан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гёзюн юмуп ачгъан чакъы къадар Пайхаммар мени алдымдан тайгъан эди буса, мен оьзюмню бусурманлагъа гьисапламас эдим. Бу шайых адам, асгьаба тюгюл. Ювукъ арада, артда бир нечесе юз йыллар алда болгъан устаз адам. Бу айта: «Мени гёз алдымдан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тайгъан эди буса, азгъына замангъа да мен оьзюмню бусурмангъа да гьисапламас эдим». Мугьаммад ибн Шам ал-Акбар, Мавлана Шайх Бадруддин ал-Гьасани радияллагьу ангьу айта болгъан: «هناك ناس لو غاب عنهم رسول الله لحظة لماتوا». الدرر اللؤلؤية، الصفحة 20. Бу шайых адам айта болгъан: адамланы арасындан бир-бир олай адамлар бар, оьзлени алдындан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам лагьзат къадар тайып къалса да, шо сагьатында оьлюп къалагъан адамлар бар деп айта. Расулуллагьны бир лагьзат къадар гёрмей турса, шону гёрмей турмакълыгъындан оьлюп къалмагъа болагъан адамлар бар халкъны арасында деп айта. Не болгъан, къардашлар? Оланы юреклери толгъан Аллагьгъа сюювден, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа гьашыкълыкъдан, динин сюймекликден, динине берилмекден, динин юрютмекликден. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, ону сюеген асгьабалар, ону, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны сюеген асгьабалар йимик, ону бек сюеген валилер, шайыхлар, къардашлар. Олар кёп болгъан. Олардан бириси Абдулкъадир Гилани, Агьмадур Рифаи, Абул Гьасан Шазали, Нуруддин Шуни, Магьмуд Афанди, Сайфуллагь Къади, къуддиса сирругьум. Булар даимде де, тувунда да, юхусунда да даим Расулуллагь булан тургъан адамлар булар, шайыхлар, къардашлар. Амма биз Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны сюннетин тиритмеге къаст этсек, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи вассалламны сюннетин юрютсек, динине белсенсек, гьарамлардан сакълансакъ, борчланы юрютсек, иншааллагь, къардашлар, о Расулуллагьны баракаты бизге де тиежек. Ону тюшюнде гёреген, тувунда гёреген болмагъан, биз де болабыз, бизин гьаракатыбыз болса. Аллагь насип этсин, я Аллагь. Къардашларым, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам асгьабалары женнетлеге алгъасады, женнетлеге етишдилер Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны сюймеклик булан. Шо саялы, къардашларым, биз де бугюн Расулуллагь саллаллагьу алайгьи вассалламны асил къылыкълары булан къылыкълансакъ, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи вассалламны шариатына, сюннетине табиъ болсакъ, иншааллагь, Расулуллагь булан биз де ёлугъарбыз, иншааллагь. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи вассалламгъа асгьабалар гьашыкъ болгъан сав заманында да, дюньядан гетген сонг да. Дюньядан гетген сонг нечик гьашыкъ бола деп айтсагъыз, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны узукъарысы, Али асгьабаны агъасы Жаъфар ибн Аби Талиб ат-Тайяр. Жаъфар асгьабагъа буюргъан болгъан: «Эгер де сенден алдынгъы бирисини байрагъы тюшсе, сен аларсан, Жаъфар», — деп айтып. Жаъфар бусурманланы байрагъын тутгъан адам болгъан. Жаъфар радияллагьу ангьуну капир гелип, бир къолун гесип тюшюрген, бириси къолу булан тутгъан. Бириси къолуна гелип гесип тюшюрген, къоллары тюшгенден сонг къалгъан шо эт сюеклери булан къолларын уьстюнден шону булан тутду, байракъны тюшме къоймайман деп айтып, деп айтып. Муаррихлер, асгьабалар эсгере болгъан Жаъфар асгьабаны бет къаркъарасыны ал янында 90-дан да къолай яра болгъан деп айтып. Бары да ал якъдан, артындан бир ярасы да болмагъан. Душмангъа бир де аркъасын бакъдырмагъан, бары да яралары алдында эди Жаъфарны деп айтып. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Мадинада. Асгьабалар Жаъфарда къазаватда. Бир вакъти асгьабалар айта: «Расулуллагь саллаллагьу алайгьи вассалламны бети алышынды», — деп айта. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтды дей: «Валлагь, Жаъфар шагьит болду къазаватда», — деп айтды дей. Аллагьу Таала билдирген Пайхаммаргъа Жаъфар шагьит болмакълыгъын. Шолай асгьабалар булан олтуруп турагъан заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи вассаллам оьзюню башын уьстге багъып гётерип: «Ва алайкумуссалам ва рагьматуллагьи ва баракатугь», — деп шу сёзлени сёйледи дей. О заманда асгьабалар, радияллагьу ангьум, булар айтды дей: «Ман тукаллиму, я Расулаллагь? Гьей Аллагьны элчиси, сен кимге сёйлединг саламгъа жавап къайтара туруп?» — деп айтды. О заманда Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтды дей: «Бу Жаъфар гелди уьстюме малайиклени бир жамааты булан. Аллагьу Таала огъар ихтияр бердим гелип магъа салам бермеге». Неге гелген, къардашларым? Къайдан гелген Жаъфар? Жаъфар гелген женнетлерден. О шагьардан, бу шагьардан гелмеген Пайхаммаргъа зияратдан, барзахдан гелген, женнетден гелген, Аллагьу Тааладан изну алып, къайда гелген? Пайхаммаргъа салам бермеге. Пайхаммаргъа гьашыкъ болуп Жаъфар, нечакъы женнетлеге гирген буса да, женнетни ниъматлары булан, леззетлери булан леззет тапмады Жаъфар деп айта, Пайхаммаргъа гелип салам бермесе. Неге тюгюл эсе, женнетлени тавуп болмай эди инсан Пайхаммарны сюймек булан, Пайхаммарны себебинден, Пайхаммарны ана тувундан тюгюл эсе, къардашлар. Жаъфар гелди деп айта, изну алып Аллагьдан, нечакъы женнетде буса да, Пайхаммаргъа гьашыкъ болуп салам бермеге. О заманда салам берип, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей: «وقد أبدله الله له مكان يديه جناحين يطير بهما في الجنة حيث شاء». Аллагьу Таала бу Жаъфаргъа эки де гесилген къолуну орнуна Аллагь эки къанат берген Жаъфаргъа деп айта. Женнетни оьзю сюйген ерлерине учуп болардай. Къардашларым, Мадинагъа геле Жаъфар, барзахлардан, женнетлерден геле Мадинагъа Расулуллагьгъа салам бермеге. Гьашыкълыгъындан, оьлген сонг да гьашыкълыгъындан, къардашлар. Шо саялы, къардашларым, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны сюймек иманыбызны камил этеген затлардан. Сююв болмаса, иман камил болмай. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين». Сизин биригизни де иманыгъыз камил болмажакъ дей, мени оьзюгюзню ата-аналарыгъыздан да, яшларыгъыздан да, дюньядагъы бары да халкъдан да мени кёп сюеген болмай туруп, иманыгъыз камил болмажакъ дей. Я Сайиди, я Расулаллагь, сени сюймесек, иман камил болмай. Амма сени сюймек инсанны талайлы эте. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтгъан гьадиси бар: «ما اختلط حبي بقلب امرئ إلا حرم الله جسده على النار». Эгер де бир адамны юрегине гирсе магъа сюймеклик, Аллагьу Таала шо гишини чархын жагьаннемде ялламагъа гьарам этежек деп. Расулуллагьны сюйген юрек, къардашлар, жагьаннемге гьарам болажакъ деп. О саялы, къардашларым, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны сюймек, огъар етишмеге бола, къардашларым, сюннетин юрютмек булан, алда айтгъанымда йимик. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сюймекни аламатларындандыр Расулуллагьны ёлун, сюннетин, гёрсетген яшавун, Расулуллагь нечик яшав этген, нечик къылыкълы болгъан, нечик хасиятлы болгъан, Аллагь учун, дин учун не затны да, бир затны да къызгъанмай, нечик сахават адам болгъан, нечик халкъгъа рагьмулу адам болгъан. Биз шону билмек булан, шону артындан тюшмек булан инсан етише Пайхаммаргъа сюювге, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, ону сюннетин тирилтмекни гьакъындан имам Тирмизи гелтирген гьадиси бар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «من أحب سنتي فقد أحبني، ومن أحبني كان معي في الجنة». Ким адам мени сюннетими тутса, мени сюннетими ким адам сюйсе, сюннет не затдыр? Расулуллагьны ёлу. Аллагьдан бизге гелтирген бары да этген ишлери, айтгъан сёзлери, бары да зат сюннет. Ким адам мени сюннетими сюйсе, шо адам мени сюйген адам болажакъ дей. «ومن أحبني كان معي في الجنة». Мени сюйген адам къайда бола? Мени сюйген адам мени булан бирче женнетде болажакъ дей. Я Аллагь. Къардашларым, Расулуллагьны сюннетиндендир бугюн, масала учун, биз гелген жума намаз. Расулуллагь бизге гёрсетген шариатны ишлериндендир жума намаз. Шону йимик, шону ишлериндендир жамаат намаз, беш де намазгъа жамаатгъа бармакъ, къардашлар. Абдуллагь ибну Масъуд радияллагьу ангьу айта болгъан: «Ворегиз, воре, сиз шу беш де намазны не ерде намаз чакъырагъан тавушну эшитемисагъыз, шонда барып тюгюл эсе намазларыгъызны къылмагъыз. وإنهن من سنن الهدى». Аллагь гёрсетген тюз ёлну ишлериндендир жамаат намаз булан намазларын къылмакъ. «فإن تركتم سنة نبيكم لضللتم». Шу беш де намаз да Пайхаммарны сюннетинден деп айта Абдуллагь ибну Масъуд. Эгер де шу беш де намазны межитлеге барып, жамаат булан къылмакъны сиз къоягъан болуп юрюсегиз, сиз Пайхаммарны сюннетин ташлагъанлардан болажакъсыз. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам сюннетин ташлагъанлардан болсагъыз, сиз адашажакъсыз деп айта. Бизин вакътибизде шо жамаат намазлагъа бармай къала дей ачыкъдан ачыкъ мунафикъ адамлар. Я Аллагь. Ачыкъдан ачыкъ мунафикъ адамлар тюгюл эсе, жамаат намаздан къалмай эди деп айта. Абдуллагь ибну Умар радияллагьу ангьу бу айта: биз эртенги намазгъа гелген заманда намазгъа къарай эдик дей адамлагъа. Эгер де биз намазда биревню гёрмесек, шогъар деди эки иш бар. Герти муъмин асгьабалар эгер де намазгъа гелмей къалса, не де шо бек авруп къалгъан, не де Пайхаммар шону бир ишге тапшуруп йиберген. Дагъы ёкъ эсе жамаатдан къалмас эди, жамаатдан къалагъан адамланы мунафикълардан санай эдик биз деп айта болгъан Абдуллагь ибну Масъуд. Къардашлар, эгер де бугюн биз Пайхаммарны сюннетин де сюебиз, Пайхаммарны да сюебиз, саллаллагьу алайгьи ва саллам, ону булан бирче женнетлерде болмагъа сюебиз деп де айтып, биз жамаат намазлагъа юрюмей бусакъ, межитлеге бармай бусакъ, межитлерибизде бир рятдан къайры дагъы, эки рятдан къайры дагъы болмай буса, жума гюн жума намазларда йимик бизин межитлерибиз толмай буса, нечик биз арекге тюшгенбиз Пайхаммарны сюннетинден, я Аллагь. Гьали биз Рамазан айланы ичиндебиз. Оьзюню ичинде биз таравигь намазлар къылмакъ булан, яссы намазны жамаат булан къылмакъ булан, эртенги намазны жамаат булан къылмакъ булан уллу саваплагъа, уллу Лайлатул Къадрини даражасына етишип болагъан гечелердебиз, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны имам Муслим гелтирген гьадисинде айтыла: «من صلى العشاء في جماعة فكأنما قام نصف الليل، ومن صلى الصبح في جماعة فكأنما قام الليل كله». Эгер де бир адам яссы намазын жамаат булан къылса, шо адам ярты гечесин юхламай ибадатлар булан оьтгергендей йимик язылажакъ деп айта. Эгер де бир адам эртенги намазына барып межитде жамаат булан къылса, савлай гечесин юхламай ибадатлар булан оьтгермекни савабына етишежек деп айта. О саялы алимлер айта, эгер де бир адам Къадир гечени даражасы, пайы, насиби оьзюгер де тийгенни сюе буса, шо адам дагъы болмагъандан сонг, савлай гечелени юхлап бажармагъандан сонг, эртенги намазына, яссы намазына жамаат булан къоймасын деп айта. Шо адамгъа Къадир гечени баракаты тиежек. Къадир гече олай гечедир. Инсан 83 йыл бир де токътамай ибадатлар булан толтурса яшавун, шо ибадатлар булан толгъан яшавну савабын къазана бир гечени ичинде. 83 йыл бир адамны оьмюрю, уллу узакъ оьмюр яшагъан гишини оьмюрю, бир гечени ичинде Аллагь сагъа 83 йыл яшамакъны ичинде ибадатлар булан толтургъан яшавну савабын бере бир гечени ичинде. О да Къадир гече, къардаш. Шо саялы, къардашларым, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтгъан гьадиси бар: «بشر المشائين إلى المساجد في ظلم الليل بنور تام يوم القيامة». Сююнч беригиз деп айта, гечени къарангылы вакътилеринде, къайсы къарангы вакътилердир? Яссы намаз, эртенги намаз. Сююнч бер деп айта, къарангы вакътилерде намазлагъа юрюгенлеге къыямат гюн тамам болгъан шавла береген нурлар булан сююнч беригиз шолагъа деп айта. Я Аллагь, гьей муъмин къардашларым, эгер де биз намазлагъа белсенсек, жамаат намазлагъа юрюсек, Аллагь нур бережек. Къыямат гюн Сират кёпюрге етишгинче де бир майдан авлакъ бар деп айта, зулматны, къарангылыкъны авлагъы, бир зат да гёрюнмейген къап-къарангы авлакъ. Ярыкъ ёкъ, бир зат ёкъ. Амма шо авлакъгъа муъминлер аякъ басгъан заманда Аллагь муъминлеге жалла жалалугьу бережек нур. Аллагь Къуранда айта: «ونورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم». О муъминлени нурлары къыямат гюн Арасат майданда ал янында, онг ягъында шавла этип юрюйген нурлары болажакъ, алды булан юрюйген деп айта муъминлени. Къардашларым, шо нурларыгъыз кёп болгъанны сюе бусагъыз, гёрегиз, гёре, жамаат намазлагъа юрюгюз. Жамаат намазланы тирилтигиз. Яшавубузну Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугюн бизин булан болгъан буса, нечик яшажакъ эдик, нечик иш тутажакъ эдик? Шо гьалда ишлер тутмагъа, шо гьалда яшавну къурмагъа Аллагьу Таала бизге тавфикъ берсин. Шолай къураман яшавну да баракат этсек, къардашлар, шо заманда биз табажакъбыз иманны татывун, иншааллагь. Бугюн, машааллагь, гёресиз, бек арив ишленип гелеген межитигиз бар. Аллагьу Таала ону тамам этип, битдирип, ичинде жамаатлар булан толтуруп, халкъны, юртну иманы дагъыдан да артып, Расулуллагьгъа шат болуп, сюннетин де тирилтгенлерден болуп ёлукъмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Межитигизни тамам этмеге Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Межитигизни ишлегенге, битдирегенге ортакъчылыкъ этип, сизин ахыратыгъызны талайлы этеген амал, женнетлерде уллу къалалар береген амал межит. Аз кёмек этсегиз де, кёп кёмек этсегиз де, межитлердир инсангъа ахыратда уллу къалалар ишлетеген амаллардан. Барыгъызгъа да Аллагь рази болсун. Бир Садутдин гьажи тавуш этсе, «Гьей, халкъ», – деп, гёребиз интернетлерден, телевизорлардан, бары да халкъ чыгъасыз, кёмекчи боласыз, ортакъчылыкъ этесиз. Аллагь бары да этген амалларыгъызны къабул этсин, я Аллагь. Стамбулда болгъан деп айта бир гиши, оьзю юрекге, гьакъ юрекден къаст этген, бир межит ишлер эдим, бир авлу межит, халкъгъа жамаат намаз къылмагъа деп айтып, Стамбулда Фатигь деген районунда бир гиши болгъан деп айта. Бу межит ишлеме ончакъы да гьасиретлиги болгъан, ончакъы бай адам да болмагъан, амма бу акъча жыйма башлагъан межитге. Акъча нечик жыя эди деп айтсагъыз, бу адамны кисесинде бар акъчасын да алып бара болгъан базаргъа. Базаргъа баргъан заманда бу къарай, оьзю бир ашама сюеген бир емишни гёре. Сорай: «Нечакъыдыр шу алма, шу емиш, шу эт?» – деп сорай. Булар айта: «Валлагь, шуну багьасы шунчакъы». Шо заманда алып берип, кисесинден акъча да чыгъарып, шо емишге тарыкъ чакъы акъчаны чыгъарып, айрыча бир салагъан торбасы болгъан. Чыгъарып йиберип кисесинден акъчаны, «Шу акъчаны мен шу емишни ашагъандай йимик болуп къалсын», – деп айтып, сатмады, сатып да алмагъан, ашама да ашамагъан емишини акъчасын алып барып, бу межит ишлеме сюеген торбасына ташлайды. «كأني أكلت», шуну ашагъан болуп къалсын шу деп айтып. Ошатгъан затын алмай, шуну мен ашагъан болуп къалайым деп айтып, торбасына ташлай болгъан. Ахырда бир гюн, къардашларым, шо мен ашагъан болуп къалайым, шуну ашамай къойсам да оьтюп гетер деп айтып, шолай жыйгъан акъчасы булан, къардашларым, эки ягъына чирлер де гётерип, бир минбар да ишлеп турагъан заманда бу гиши гечинип къалды. Шо межит бу сагьатда да бар Турцияда, шо межитни аты «Мен сайки ашадым». «كأني أكلت» деп ат да къойгъан о межитге. Машаллагь, къардашларым, бугюн биз кёп ашап болагъан затны биразына аз ашасакъ да, уьйде гетеген, гёрюп де, гёрюнмей де, билип де, билмей де, тарыкъ да, тарыкъ тюгюл де гетеген харжларыбызны биразына аз этсек, иншааллагь, оьзюбюзню талайлы этип болагъан ер межитлер, къардашлар. Асгьабалардан олайлар болгъан. Оланы бирисин гелтирейим, эсгерейим. Сугьайб ар-Руми. Сугьайб ар-Руми. Руми деп айтагъан зат Румдан гелген. Рум, Византия, алдынгъы вакътидеги. Румдан гелген адам Маккагъа, эшите асгьабалар Пайхаммарны Къуран охуй туруп. Юрегине иман тюше. Пайхаммарны излей туруп, ахтара туруп, бар ерин барып, Пайхаммарны алдына токътап, ислам динни къабул эте. Къабул этген заманда о бир къул болгъан, биревню къулу болгъан. Абдуллагь ибн Жадаан деген адам муну къулдан азат этип, оьзю булан бирче савдюгер этмеге муну къырыйына алгъан. Бу Сугьайб ар-Руми бек савдюгерге бажарывлу адам болуп чыкъгъан, савдюгер юрютген, къазангъан, арив аякъгъа тургъан, бай болгъан, ислам динге кёмек этеген болгъан, оьзюню харжы булан, малы булан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Маккадан Мадинагъа гёчеген заманда Сугьайб Маккада къалгъан, Пайхаммар Абубакар булан бирче гетмеге болмай, неге тюгюл эсе савдюгери кёп, жыйгъан малы кёп. Шуланы бираз эбехирли этейим, акъчасын, малын бир ерлеге де басдырып, оьзюню алып болагъан затларын, алтынларын жыйып, бу тербене Мадинагъа бараман гьижра этмеге деп айтып. Мадинагъа бармагъа деп чыкъгъан заманда, къардашларым, муну алдына къарай гетип бара Сугьайб. «Къайда барасан, Сугьайб?» – деп чыгъа Абу Жагьал да, Маккадагъы къурайшлар. «Къайда барасан?» «Валлагь, мен шо ёлдашым Мугьаммадны къырыйына бараман», – деп айта Сугьайб. Айта: «Нечик барасан? Бары да бу алтынларынгны да, харжынгны да, малынгны да жыйып гетмеге сюемисен мундан гьали?» – деп айта. «Сен не де Маккада къалажакъсан бизин булан, савдюгер де эте туруп, шу малынг булан, уьйлеринг булан, абзарынг булан, байлыгъынг булан бирче Маккада туражакъсан бизин булан, арив, шат яшавда, эркин яшавда. Эгер де сен шо Мадинагъа гетемен Пайхаммарны къырыйына деп айтамысан, биз сени йибермейбиз, бары да малынгны шунда бизге къоюп гетмей туруп», – деп. О заманда Сугьайб айта: «Эгер де мен Аллагь учун, Пайхаммар учун, шонда Пайхаммарны уьстюне бармакъ учун, шо мен бары да малымны сизге къойсам, Пайхаммаргъа бармагъа къоярмысыз мени?» – деп айта. Булар айтгъан: «Къоябыз», – деп айта. Айтгъан: «Мен бары да малымны къойдум Аллагь учун, Пайхаммар учун, бары да малымны къойдум сизге, магъа мал да тарыкъ тюгюл, Пайхаммаргъа бараман мен», — деп. Саллаллагьу алайгьи ва саллам. Сугьайб радияллагьу ангьу Мадинагъа етишип гелеген заманда, бу гелегенин билип, танып, гёрюп, Абубакар асгьаба, Умар асгьаба радияллагьу ангьум, кёп асгьабалар чапды Сугьайбны алдына къаршылай туруп, сююнч хабар бере туруп: «Гьей Сугьайб, нече де хайырлы сатыв этдинг, гьей Сугьайб! Нече де хайырлы сатывунг болду сени, гьей Сугьайб!» — деп, сююнч хабар бере туруп чапды дей асгьабалар. «Сени гьакъынгдан Къурандан Аллагь аят тюшюрген Пайхаммаргъа», — деп айтып. Саллаллагьу алайгьи ва саллам. Сугьайб айта: «Мен киммен, — дей, — мени гьакъымдан Къурандан аятлар тюшмеге?» Умар асгьаба айтды дей: «Я Сугьайб, тез бар межитге». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам о гюн Къуба межитде болгъан. «Тез бар межитге, Пайхаммар сагъа къарап тура», — деп айтды. Саллаллагьу алайгьи ва саллам. Сугьайб айта: «Мен киммен, — дей, — магъа Пайхаммар къарамагъа?» Саллаллагьу алайгьи ва саллам. Сугьайб радияллагьу ангьу межитни эшигин ачып гирип гелди межитге деп айта. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Сугьайбгъа, о Сугьайб кимдир? Пайхаммар бир дуа этгенде: «Я Аллагьым, халкъны тюз ёлгъа сал, динге сал», — деп айтып, Пайхаммарны дуасыны яхшылыгъы булан ислам динге гелген Сугьайб учун Пайхаммар оьзю турду деп айта, олтургъан еринде. Турма да туруп, Сугьайбны къырыйына барып, къычып, къучакълап оьпдю Сугьайбны деп айта. «Рабихал байъу я Аба Ягья. Нече де хайырлы сатыв этдинг сен, Абу Ягья», — деп айтды. «Нече де хайырлы сатыв этдинг сен Аллагь булан, гьей Аба Ягья», — деп айтды дей. «Сени гьакъынгдан Аллагь Къуран аят тюшюрдю», — деп айтды дей. «О не аятдыр, не сююнчдюр, я Расулаллагь?» — дегенде Сугьайб, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам охугъан о аятны. Бисмиллагьир рагьманир рагьим. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رءوف بالعباد. Халкъны арасындан олай адамлар бардыр, оьзлени нафсларын сатып алагъан, бары да малын да берип, Аллагь учун, Пайхаммар учун малын берип, оьзюню нафсын сатып алагъанлар бар, Аллагьны разилиги учун. Я Аллагь, Аллагь токъташдыра бу ишни Сугьайб гёземаллыкъ учун этмеген. Оьзюню нафсын къутгъармакъ учун этмеген. Бу ишни Сугьайб бир Аллагь учун этген. Аллагьны да, Пайхаммарны да разилигин талап этип этгенлигин Аллагь токъташдыра бу Къуран аятында: «ابتغاء مرضات الله». Халкъны арасында олай халкълар бар, оьзлени нафсларын сатып алагъан, Аллагьны разилигин талап эте туруп, Аллагьны разилигин ахтара туруп. Аллагь шолай Аллагьны разилигин танглайгъан къулларына Аллагь бек языкъсынагъан, рагьму этедир оьзюню шолай къулларын деп. Шу аят тюшюрген, къардашларым, Аллагьу Таала Сугьайбны гьакъында. Шу саялы, къардашларым, Аллагь учун биз не зат этмеге гьазирбиз? Аллагь учун нечик биз Аллагьны динине, межитлеге, мадрасалагъа, мутааллимлеге, динин яймакъ учун не затгъа биз гьазирбиз, къардашлар? Шу асгьабалар бары да малын къоюп, сатыв этип, Аллагь булан, Пайхаммар булан боп-бошуна чыкъгъан Сугьайб. Шолай бизге мисаллар, уьлгюлер гёрсетген. Герти иманны, герти сюювню. Биз олар йимик болуп бажармасакъ да, къардашлар, гьаракатыбыз болмагъа герек. Бир аз сама да ошайыкъ. Къыямат гюн шолагъа ёлукъгъан заманда: «Гьей, бизден сонг къалгъанлар, сиз не этдигиз? Ислам динге не пайда гелтирдигиз?» — деп сорагъан заманда бизге асгьабалар, аз-маз сама айтмагъа затларыбыз болсун, къардашлар, гьаракат этейик. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Абдуллагь ибн Масъуд, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабасы. Абдуллагь ибн Масъудну бек ювукъ къурдашы болгъан. Бек ювукъ къурдашы болгъан Рабиъ ибн Хусайм. Рабиъ асгьаба болмагъан, Рабиъ болгъан табиинлерден. Пайхаммарны гёрмеген, асгьабаланы гёрген. Гьар заман Рабиъ деген шо табиин, Абдуллагь деген ибн Масъудну асгьабаны уьстюне гирип гелеген заманда, Абдуллагь ибн Масъуд сукъланып, сююнюп, Рабиъдан шат болуп айта болгъан: «يا أبا زيد، لو رآك رسول الله يا أبا يزيد، لو رآك رسول الله لأحبك. Гьей Абу Язид, гьей Язидни атасы, деп айта болгъан Умар. Эгер де сени бугюн Пайхаммар сав болуп дюньяда, Пайхаммар бугюн сени гёрген эди буса, нече де бек сюежек эди сени Пайхаммар, деп айта болгъан. Рабиъ ончакъы да бек Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Бизин гёрген эди буса, бизин сюермеди? Пайхаммар бизин гёрсе, сюер йимик гьалдабызмы, къардаш? Бир ойлашып къарагъыз, бир мисал салайым. Бугюн Пайхаммар алейгьиссалату вассалам сав. Мадинада сав деп хабар геле сизге. Пайхаммар Мадинада саппа-сав. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны гёрмеге гьашыкъ болгъан юреклер барармы эдик, бармасмы эдик? Пайхаммарны гёрсек, бизин гьалларыбыз нечик болур эди? Эгер де бизге ондан да сююнч хабар гелсе, къардашларым, валлагь, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам Дагъыстангъа геле тура деген хабар гелсе, да Расулуллагь Дагъыстангъа геле тура деген хабар гелсе, нечик чабар эдик Расулуллагьгъа гёрмеге, гьашыкълыгъыбыздан къолун алмагъа, бетине, нурлу бетине къарамагъа. Эгер де ондан да оьтюп хабар геле буса, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам эки-уьч гюнден Къоркъмаскъалагъа гележек деп айтып. Ондан да оьтюп бизге хабар гелсе, валлагь, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам бир жума сагъа уьюнге къонакълай гележекдир. Эгер де Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам бизин уьйлерибизге къонакълай гелген эди буса, къардашлар, гьалиги бу сагьатгъы яшайгъан яшав булан этеген ишлерибизни, халкъ булан тутгъан аралыкъларыбызны, тутагъан къылыкъларыбызны, бирев-биревге рагьму этмей, гечмей, юрек тутуп, атасы-анасына, атасына яшлары ата-анагъа рагьму этмей, ата-анасы яшларына гьайын этмей, къатыны эрине гьюрмет этмей, эри къатынына ислам дин булан буюрмай. Шолай гьалларда бизин уьюбюзге Расулуллагь гелген буса, бизин уьйлерибиз гьазирми Пайхаммарны къаршылама? Эгер де тангала бирисигюн Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бизин уьюбюзге къонакълай гелер деп айтагъан хабар гелсе, бизин ожакъларыбыздагъы гьалны биз затны сама алышдырармы эдик, къардашлар? Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам бизин уьюбюзге гелген заманда, межитдеги будунлар тюш намаз чакъырагъан тавушну эшитдигиз, уьйдесиз, барыгъыз да сююнюп турасыз Пайхаммар булан, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан къошулуп межитге барармы эдигиз, яда уьйде къылып къояйыкъ намаз деп айтармы эдигиз? Къардашлар, межитге барармы эдик, неде уьйде къылып къояйыкъ, къайырмас деп айтармы эдик? Яда къошулуп межитге барармы эдик? Расулуллагь чакъырып йиберип бирибизни авлетин сораса: «Сени авлетинге не зат уьйретгенсен? Иман, исламны билеми? Бар да яшларынг уьйде Къуран охуп бажарамы? Яшларынга мени сюннетимден не затлар уьйретгенсен? Не биле яшларынг?» — деп чакъырып, яшларыбызгъа соравлар берип йиберсе Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, шо яшларыбызны соравларына, Пайхаммарны соравларына бизин яшларыбыз жавап берип, динден не англаву бар, не даражадыр англаву, къардашларым, яшларыбызны? Шо саялы, къардашларым, бугюн де биз яшайыкъ олай яшав булан, бизин къырыйыбызда, яныбызда Пайхаммар болгъан буса, нечик яшажакъ эдик? Шолай яшав булан биз яшамагъа уьйренсек, иншааллагь, биз Пайхаммар булан бирче яшайгъан яшав йимик болажакъ бизин яшагъан яшавубуз, иншааллагь. Бизин гьалларыбыз алышынажакъ, бизин уьйлерибиз алышынажакъ, бизин динге бакъгъан гёзюбюз, къарайгъан къаравубуз алышынажакъ, къардашлар. Бизин халкъ булан тутагъан аралыкъларыбыз, къылыкъларыбыз алышынажакъ, къардашлар. Имам Малик рагьимагьуллагь айта болгъан: «لن يصلح آخر هذه الأمة إلا بما صلح به أولها». Бу умматны ахыр вакътисиндеги халкъ онгарылмажакъ, тюзленмежек, алдынгъы асгьабалар не зат булан тюзленген буса, шону булан тюгюл эсе артдагъылар да тюзленмежек. Алдагъы асгьабалар не затлар булан тюзленди, къардашлар? Расулуллагьны сюймек булан, оьзлени къанларын да, жанларын да, малларын да Расулуллагь учун бермек булан, айтгъан буйругъун чабып, бир де ойлашмай, бир де къоймай, ятмай, талмай юрютмек булан. Шону булан талайлы болду, шону булан онгарылды асгьабалар, табиинлер, табиут табиинлени заманлары. Иншааллагь, къардашларым, бизин ахыр вакътидеги халкъны онгарылмакълыгъы да шо алдынгъылар не зат булан онгарылгъан эди буса, шону буландыр онгарылмакъ, къардашлар. Эгер де биз де шолагъа йимик динге белсенсек, жамаат намазлагъа белсенсек, авлетлерибизни мадрасалагъа, барысына, школагъа юрюген чакъы бары да авлетибиз межитлер тыгъылып, толуп, Къуранны, иманны, исламны охумагъа башласа, иншааллагь, алдынгъылар тюзленгенде йимик биз де тюзленежекбиз. Имам Магьди чыкъса дюньялагъа, бизин авлетлерибизни гёрсе, бизден шат болажакъ, рази болажакъ, Имам Магьди булан эретурмагъа уялмажакъбыз. Къыямат гюн Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны алдына эретургъан заманда: «شفاعتك يا رسول الله». Бизге де бир шафаат эт, я Расулаллагь. Сени дининги юрютдюк, сени сюннетинги тирилтдик, къаст этдик деп айтмагъа уялмайгъан бет булан эретурмагъа насип болажакъ, къардашлар. Аллагь бизге тавфикъ берсин, я Аллагь. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин гюнагьлардан гечген, бизге Аллагь рагьмат этген, оразалары къабул болгъан, таравигьлери къабул болгъан, гьар бир яхшы амаллары къабул болуп, ахыратда Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламдан бирче женнетлерде ёлукъмагъа насип болгъан амаллар эте туруп дюньядан гетмеге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Анас ибну Малик кёп заман Пайхаммарны ожагъында туруп, Пайхаммаргъа къуллукъ этип тургъан жагьил улан, 10 йыл болагъан вакътиден берли уьюнде тургъан Мадинада. Бир гюн Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан Анасгъа: «Эй Анас, сен менден не сюесен? Сюйген затынгны тиле, мен сагъа сен сюйген затынгны этермен сагъа», — деп айтгъан. Рази болуп Пайхаммар Анасдан. О заманда Анас асгьаба айта, не айта, не зат тилей, билемисиз? Нечакъы акъча тилеген, нечакъы байлыкъ тилеген, билемисиз? Не зат тилеген дюньясы, яшлары учун, билемисиз? Анас асгьабаны тилеви шулай болгъан, къардашлар. Анас асгьаба айтгъан: «أسألك مرافقتك في الجنة». Я Расулаллагь, мен сенден тилейген зат, мен сенден тилеймен ахыратда сени булан бирче болмакъны, деп айтгъан. Я Аллагь, мал тилемеген, авлет тилемеген, я Расулаллагь, сенден тилейген бир затым бар. Дюньялар фана, дюньялар бите, биз де оьлебиз, ахырат абадил абад къала, абадил абад ахыратларда сени булан бирче болмакъдан уллу талайлыкъ, уллу насиплик ёкъ. Я Расулаллагь, мен сенден тилеймен, мен де сени булан бирче болмакъны тилеймен. Къардашлар, биз де тилейбиз, Аллагь бизин пайхаммарлар булан, пайхаммарыбыз булан бирче жыйсын, я Аллагь. Ону мажлислеринде олтурагъан, ону хоншусунда яшайгъанлардан болмагъа Аллагь насип этсин. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.